បងប្អូនទាំងនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីការធ្វើវីដេអូជាគំរូមួយក្នុងម៉ដែលរបស់យើងហើយនៅក្នុងនេះខ្ញុំធ្វើតាមរយៈកម្មវិធី Enscape ទោះបីជាវីដេអូនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងវាមិន professional អីតែបងប្អូនអាចធ្វើជាលក្ខណៈវីដេអូសម្រាប់យើងដាក់ប្រើប្រាស់បានអញ្ចឹងយើងចូលកន្លែង start នេះមកបងប្អូនអូខេយើងនឹងចាំមានតិចទៅរំដែរវាពិសេសចប់ក្នុងការធ្វើវីដេអូបែបនេះគឺទី1បងប្អូនត្រូវត្រឹសទម្រង់ view ខ្ញុំប្រើប្រាស់វាទម្រង់ជា perspective ចាស់នៅក្នុងនេះ perspective មួយទៀតយើងអាចធ្វើការរើសជា background sky ដូចថានៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំចង់ធ្វើជា background ពណ៌ជាអូខេពណ៌ដូចទីក្រុងដែរប៉ុន្តែវាពណ៌សអញ្ចឹងអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺជាម៉ដែលរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំរើសវានៅក្នុងនេះខ្ញុំរើសជា sky box វាគឺ white cup ចំណែកពាក់ព័ន្ធនឹង output នេះគឺជាពាក់ព័ន្ធនឹងវីដេអូដែលកម្រិតនៃវីដេអូដែលយើង render ទៅនៅក្នុងនេះតែនឹងវាឲ្យយើងអាចរើសបានដល់120ឬក៏ maximum បើយើងប៉ុន្តែនៅពេលយើង render វានឹងអាចរើសនៅប្រភេទ resolution មួយចំនួនទៀតដែលអាច input ចេញប៉ុន្តែបើដូចកម្រិតខ្លៃនេះគឺជាកម្រិតនៃរូបភាពជា resolution នេះគឺកម្រិតនៃរូបភាពទេ general នេះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាក្នុងនឹងបងប្អូនខ្ញុំនេះចាបងប្អូនចង់ render រូបភាពអីអានឹងយើងរើសកម្រិតនៃរូបភាពតាមរយៈនេះអានឹងរូបភាពជាសន្លឹកទៅបងប្អូនធ្វើការ render បានតែមកកម្រិតនៃវីដេអូគឺយើងរើសអាក្រាមនឹង export នឹង flat ទៅវាហៅយ៉ាងអូខេចឹងកម្រិតនៃរូបភាពវាអាចលឿនទៅពេលយើង render តែកម្រិតនៃវីដេអូវាអាច CPU អញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះដោយសារខ្ញុំយកជាទម្រង់ perspective អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺមិននេះយើងត្រូវ create វីដេអូសិននេះ logo នៃវីដេអូ editor អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវ create វីដេអូមកសិននៅក្នុងនេះបើយើងធ្លាប់ធ្វើវីដេអូអីវាមានលេខឲ្យយើងឯងតែបើយើងអត់ធ្វើទេវាអត់មានដើមមកជាមួយអញ្ចឹងសម្រាប់ជា show grid line នេះបងប្អូនអាចចូលមើលពីទំហំដែរដែលយើងកំពុងប្រសេះនឹងនៅក្នុងជ្រុងណាមួយយើងអីដូចជាមុខងារកាមេរ៉ាមួយដែរអូខេអាច show មួយចឹងបានតែសារបងខ្ញុំចង់យកបែបនេះបងប្អូនអ្នកដែលគាត់ប្រើប្រាស់កាមេរ៉ាឬក៏ស្អីស្អីក៏នឹងគេយើងថតលើទូរស័ព្ទអីចឹងអញ្ចឹងធៀបនឹងចំណុចណាមួយចឹងមកអញ្ចឹងទីមួយយើងចាប់ពេលយើងចាប់ start បងប្អូនគួររើស view ណាមួយដែលយើងនឹងថាឲ្យវាគួរចេញពីណាចឹងណាបាទឥឡូវខ្ញុំរើសបែបនេះចាអញ្ចឹងយើងត្រូវបើវល់ម៉ៅរបស់យើងដាក់កន្លែងណាដែលយើងគិតថាជ្រុងយើងចង់បានតទៅទៀតកន្លែងខាងនេះគឺជាមុខងារនៃការ add keyframe add keyframe គឺយើង add ពីរពិសេសហើយយើងចង់ធ្វើមួយមួយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាមក snap នៃរូបភាពបែបនេះគឺខ្ញុំចង់បានមួយអញ្ចឹងខ្ញុំចុចលើវាមកអូខេហើយ add keyframe តទៅនេះយើង zoom វាបន្តិចមកបាទ zoom ធ្វើចលនាទីនេះ add វាបន្តិចមកហើយយើង zoom វាចឹងមកទៀតណាឬក៏យើងអាចនេះវាបន្តិចទៀតចឹងណាអេឌីតមកអូខេយើង zoom កាន់តែខ្លាំងជាងមកអេឌីតទៀតយើងមកបាល់ទៅវិញមកអញ្ចឹងបងប្អូនអាសាធ្វើទៅយើងអាចចាប់ view នៃ animation នឹងបានស្អាតខ្ញុំមកបាល់នៃ model នេះចាអូខេនៅក្នុងនេះបើយើងបាទបងប្អូនធ្វើវាលក្ខណៈជា 4K ទៅពេលយើង render ទៅវាធ្ងន់ណាវាចាយពេលយូរខ្ញុំធ្លាប់តេសនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងយើងឃ្លីបយើងវាអាចខ្លីឬក៏វែងអញ្ចឹងអាចចាយពេលយូរអូខេបើទឹកដៃខ្ញុំមួយមិនល្អអត់ខ្ចីតែគាត់នេះខ្ញុំធ្វើជាគំរូ model ដែរខ្ញុំនេះទេខ្ញុំធ្វើគាត់ណាតិចតួចអញ្ចឹងយើងសំខាន់ពេលយើងធ្វើវីដេអូយើងចង់ focus លើអីនៅក្នុង keyframe នេះបងប្អូនអាចចុច move យើងអាចចុច move ឬក៏នេះវាបន្ថែមទាញចលនាវាបន្ថែមណាអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះវាមានដូចជាកាមេរ៉ាមួយដែលវាចាប់ជាងចន្លោះនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះយើងអាចចុច edit ឬក៏យើងចុច edit ពេលវេលានៅលើនេះក៏បានដែរតែកន្លែងខ្លះវាបើសិនជានេះវាគួរ update តែកន្លែងខ្លះដូចមានបបាក់នៅក្នុងការនេះដែរជាបទពិសោធន៍ខ្ញុំសម្រាប់ទីតាំងកន្លែងនេះគឺជាទីតាំងផ្លូវអូខេ
nhưng nhưng play đó cảm thấy nó bị refresh dùng tích tụ nó bị load mà play chẳng anh ấy bị bong thời cho nào nên không nóng p để dùng nếu dùng ai cầm nát vậy p vì là đọc một mũi sắc khăn này đọc một mũi sắc khăn đó tàu ta là play cái này đọc một mũi sắc khăn chẳng cho nào bài dùng một thời này anh ấy tăng stop lại nếu dùng đại vì tổng thà anh ấy về chạy một bên này ông ta là nhóm đã trầm đọc ấy nhưng mà ba này đọc đang bị play tới về chỗ nào về điện lớn ok rồi ai tay nhưng mời nó chỗ nào thì về đang về sai đang cầm liệt này khi play hoàn cầm lại nhưng đã máu nhưng chạy cái nhưng mù và thay về điện ok nó nhầm stop bản năng hay vì anh miền ấp sân đi cái khác là tại sao bị muốn vì anh miền là xe phải những thì tại nó bị miền xe phải nhé xe phải miền này thì xe file sầm rạp dừng dừng load vì châu ngày khỏi dừng chọn cài như thế năng bắt toa mà tiết dừng cầm nọt dẹp p cầm nọt ấy là dừng chọn mà thấy dừng chập làm thực cái export là thì tăng này hiểu không export chẳng là p export nhưng nó không bị spot với xua dương đại maximum từ lời video nó khóc sắp frame á hay bảo ultra HD vì thức ngôn là năng tại vì chỗ 3 hay maximum minimum được năng đi nhưng bảo sân thì dương chọn như ultra cầm đặt vì tâm hồn resolution đại vì đã màu nên hiếm phổ khởi như thế chân tâm hồn resolution được năng vì điện thông đây là lấy dùng zoom export hay dùng năng skip video nó mà export chấp nhưng mà hai con phổ rồi chỉ export đúng không? Vì đời hỏi thì em đã được nâng thông đã tại vì cũng đã chạy bài hướng bằng nè vì ở đây từ lưu tầm hôm nay mà đây là bài hướng đá mà đây là thông với ai export dùng được đời khi mà bọn bọn phía đời tôi làm tài lột máu với chạy bì dùng bằng nâng chẳng như mình đang chạm nhưng xong còn xe là các bạn ấy đi chạy đọc nên mình chạy đọc đấy thế là đi chạy đọc tí một vấn đề chẳng như đã mùi vì anh ấy sực hẳn anh ấy màu chẳng màn viên này nè ví dụ một chẳng như mà đến đỡ chồng anh ấy vì mùi chẳng em đã mùi start mà ok anh ấy đọc mẹn này hả mẹn mẹn đọc sực hẳn nè anh ấy đi đọc đi tì bì tì anh ấy bàn mùi tì thì mẹn này mà sạc khăn nè, anh sạc khăn á, làm sạc khăn á, chẳng mảnh ví dụ giống như scar đến đời tới việc tới một đậm tí ví dụ của nó, những anh còn vì những bẹp quần những tay những con thời dụng vậy, ok anh nhung giờ vẫn đi chưa, nhung sạc export sạc thay máy, bờ nhung nhung tay nhung chạm dụ bị cái bật nhung chọn đăng thà ta, tay chưa. Đã bắt đầu thay vì chạy P và man nó còn cái export một phía rồi về dùm chạm nó gây phía rồi lột màu của ôi stra nó một bộ phận dừng rịp trong video bởi dừng màn xa thấy dừng tục ạc vô lấy một bộ tục ở viên đời chào ta nè tại đây đi cứ ví dụ vậy chẳng nhung kết hạ phải chế bình bình tỏ nơi video đang tế một bộ đại tế nó còn cả review hôm nay chấm pua cà prà prà nức nòn đấy cứ đôi chia mình miền phía với Xbox mà như vậy bản thân ở việc professional at time một nghề chỉ ra nức nòn nó cứ viêm sợi miền này nắng á bà con mua vào đọc đi nức nòn video này nhầm sôm chọn bản năng chụp kia nè mê điên cay